an häerzlech wëllkomm zréck bei MC Blog TV. Mamm wat leckt dat. Mir hunn nach ëmmer Too Many Items. Ok, mir haten d'lescht Kéier, wat war dat d'lescht Kéier? Ech menge mir gi lo mol eng Kéier kucke wou nach Höhle sinn. Dofir brauche mer dat do, sou e puer Fakelen. Holz. Hm. Ah, dat ass schwaarz Woll. Okay. Jut, jut. Dann huele mer nach Kohle mat. Nach 60 Holz. Nee, 60 Holz wollt ech. Okay. Keng vun deenen. Okay, dann, ja, dann hu mer alles, wat mer brauchen. A lass geet et. Pläpp. Da siche mer mol eng nei Höhl. Mir musse lues mol Diamante fannen. Wa mer déi dann hunn, da musse mer Obsidian huelen. A wa mer deen dann hunn, da musse mer an d'Höhle. An wa, jo, da wëll ech do déi nei Skeletter, ah jo. Ech muss ëmmer erëm op easy stellen. Also wa mer dann den Dingsterbums Skelett Schädel do hunn, da kënne mer eis den neie Boss man an dann kënne mer géint e kämpfen an da kréie mer en Ethan-Stern an da kënne mer iergendwou eppes hibauen, datt mer méi héich kënne sprangen oder méi schnell kënne lafen oder sou eppes. Ok, dat dote gesäit aus wéi wann do d'Waasser géing roffléissen. Hä? Ha. Ok, gutt, dat ass och gutt sou. An direkt hu mer mol Kohle fonnt. Ech héieren do grad e Skelett. Hm, ech baue mol Kohle ab. Ech hunn awer grad éierlech gesot keng Loscht fir e Skelett ze begéinen. Creeper! Boom. Wou ass deen? Okay. Wou bass du? Wow. Okay, ech maache léiwer mol, wa mer an enger Höhl sinn, peaceful, well, ähm, jo. Ech sinn nach net sou gewinnt mat Monsteren. Do ass Kohle, den huele mer da vläicht herno mat, wann ech heiranner kommen. Ech mengen, hei ginn et genuch Weeër an där heiter Höhl. Da kënne mer hei einfach mol Eisen. Sou. Huele mer déi do Kohl eran. Huele mer all mol eis puer Fakelen. Cool, genau 64, jo. Hu mer eis direkt de Wee erëm fräigeschafft. Fir déi nächst, fir weiderzekommen. Ok. An hei kënnt een anscheinend net wäit weider. Nee, do ass kee Wee méi. Jo. Ok, mir hunn awer mol 6 Eisen. Ok, dann gi mer elo mol zréck. So, so. Eppes wëll ech awer hunn. Ha! Do ass näischt. Okay. Oh, näischt. Okay. Fanne mer dann néierens eng Höhl mat iergendeppes dran? Dach, hei. Ei, hal op. Sou, Eisen. Tralala, tralala. So, so. A wéi komme mer elo erëm erop? Mir gruewen eis einfach duerch d'Blieder an duerch Äerd. An da schwamme mer erop. Kënnte mer och direkt erëm zréck bei eist Bamhaus. Ass dat do? Wou ass eist Bamhaus? Okay, sou. Dohannen ass et. Ja, Tom, maach méi séier. Ech hat mer do sou virgeholl, mol Knochenmehl ze maachen. Heimadder. Dann wollt ech och nach Beem, also Setzlinge, där hu mer jo hoffentlech. Da wollt ech do uewen e puer Beem züchten. Dann hu mer méi grouss, méi grouss Saachen. A firwat steet deen heiten einfach esou do? Hä? Achievement get, getting wood. Dëm, dëm, dëm. Mat der 1.4.4 ass et elo bësse besser gi mat der Leeder, well soss war et dik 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 wann s de eropgeklomme bass a elo ass et dik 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 dik. Jo, an dann hat ech mer esou geduecht, iergendwéi esou heihinner esou e Bam ze setzen. Vläicht kënne mer dat jo mol ausprobéieren, ka jo net schueden. Ok, sou, zréck hei duerch. Rop, heihinner een Setzling. Krute mer keng mat eiser Rees. Da probéieren ech emol hei e Wee. Ok, dat war näischt. Ok, sou. Lo wollt ech Setzling, do huele mer eis mol e puer. An dann hu mer hei och Knochen fir Knochenmehl. Sou doran, hei huele mer, hu mer 3 Knochenmehl. Ok. An wann der mer elo an d'Kommentare schreift, oh den MC Block TV verschwent voll Knochenmehl, setzt einfach emol e Bam dohinner a fällt e souwisou erëm. Jo dat läit dorunner dat ech net weess ob ech en da soll, ob ech dat soll maachen. Muss een emol erëm experimentéieren. Hm hm. Emmer sou eng Trap dohinner maan. Hei, heihinner sou eng Trap rop. Da kéint een theoretesch herno sou op de Bam goen. Probéiere mer emol. Kéint mer do jo nach eng nächst Etage bauen. Dofir brauche mer awer elo mol Holz. Jo, do, do, jo. Mir brauche jo guer keen Holz méi, ech hu jo eng Werkbank. Ok, sou, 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 sou. Huele mer mol deen, da setze mer dohinner an dohinner e puer. Dann huele mer mol déi, setze mer dohinner an dohinner een. Da huele mer deen, setze mer dohinner een, dohinner een. Jo, mir kréie kee méi. Sou. An hu mer elo eppes ze iessen, ze buffen? Nada. Oh, scheißegal. Mir hunn zwar elo Eisen. Mir hunn hei nach zwee Eisen. Mir hunn 10 Eisen am Ganzen. Dat heescht, mir kéinten nach esou ee Block of Iron maachen an da gläich hu mer en Eisengolem. Da loosse mer da virun eisem Haus erëmspadséieren. Da wäerten net sou schnell Monsteren bei eis kommen. Jo, gutt. Da geet jo och virun hei. Plopp. Eppes wollt ech awer dann iergendwann nach eng Kéier man. Ech wollt mat iech hei Command-Blöcke hunn, well wou solle mer soss Command-Blöcke hierkréien, wa mer se net cheaten? An da gi mer heiansdo an d'Kreativ a kënnen do eppes raschreiwen. Ok, da maache mer déi mol an eng Truhe. Ah do kanns du mat engem Holzschwert ofbauen. Hei, do geet ganz schnell. Rucki zucki verléiert. Do verléiert en jo nach. Was ist dat dann? So. Okidoki, lo hu mer och Eisen. Nee, net Eisenblöcke, mee Command-Blöcke. Wollt ech hei ee Command maachen, Gamemode eent. Ok, da kéint mer hei mol deen éischte Command maachen. Mir hu jo theoretesch Knöpfe, Buttons, jo. Da wollt ech, wou wollt ech deen hin? Ech, ey. Ok, déi kënne mer eis heihinner cheaten. Ha, wann der sot, dat dat wär cheaten, da gitt dir bestrooft. Sou, a fort domatter. Sou, ähm, gutt, ech wollt rof an de Keller. Ok. Hei e Command-Block iergendwou hi ginge bauen. Géing zwar kitscheg ausgesinn, mä et wär awer cool. Da kanns de hei op e Knäppchen drécken an da geschitt eppes. Ech probéieren et mol aus. Eppes muss mer dann awer nach Slash time set eent done. Holzblock, sou. Dat ass vill méi cool. Dat ass gutt, dat ass gutt sou. Ok, dann ass et och egal, ob do sou e Block steet oder net. Ah jo, ee kënne mer da schonn fortgeheien. Huele mer da mol. Soll ech dann een dohinner man? Ok, sou, an dee kënne mer läschen. Ok, da gi mer erëm an den 0 Game Mode 1. Nee, 0 Game Mode 0. Ech kann de Game Mode elo scho schreiwen ouni datt ech kucken. Dat ass cool. Gesäit dat vun hei net blöd aus? Dach, zimlech. Ok. Da maache mer do Blieder ronderëm. It's Blätterattacke. Jo, mir hätten direkt hei uewe kënne bleiwen. Ech maachen ëmmer sou gär en Tour hei ronderëm. Blëpp, schwapp, dada, didin, didim. Dir kennt den Tour hei jo scho gutt. Blupp, schnapp. An heihinner, heihinner an. Ass einfach cool. Hallo, geh ran. Hey. Okay, kënne mer ee Button kënne mer dohinner man. Da ginn ech kuerz mol eppes man. Soss komme rëm puer Leit, du, ey, du Cheater, du bass de Blödsten, blablabla. Ah, cool. An Q. Kuck, lo hu mer e Button verbrannt. Soll mer soss läschen am Survival? Piep, piep, geet de ganz Zäit Fliedermaus. Ok, an heimat beenden ech och d'Folge a bis nächst Kéier bei MC Blog TV.